kumuzi wina kwathu kuno kunali mkulu yemwe pakati pa usiku anadwalika kwambiri, ndipo anayitana mwana wake omaliza Laisan. Anakuwa mchikulire, ndipo Laisan anazizimuka kutulo na akavomera kuyitana kwa bambo ake, angakhale kuti anali mwana otsalidwa kwambiri ndi bambo akewo onyozeka. Mayi yake anaganiza zoyimbira ambulance, koma Laisan anaona kuti zichedwa, ndipo anabereka bambo akewo ndi kupita nawo kokakwera galimoto kumapita ku chipatala. Ali mkati moyendesa galimoto, Laisan anamva mawu kuchokera kumbuyo kwa bambo ake odwalawo. Kaziyendesa pang'ono galu iwe ndiye ndi mbuzi ya mwana. Taona sungathe even kuyendesa galimoto mawu bwino. Mawu awa anamuwawa, koma anawapilira ndi kupitiliza kuyendesa. Musalankhula dadi, mukudwala ndipo mulipo muziyambira zina apatatsala pang'ono kufika. Anateno uku misonzi ikuyenderera m'maso mwake. Anafika ku chipatala ndi kuwasiya bambo ake mwamadotolo, iye nkukakhala podikilira operekeza. Anakhala pansi mothodwa, Laisan nkumazifunsa mafunso opanda mayankho. Moyo wanga onse ndakhala ndikuchedwa chitsiru ndi bambo anga, kunditcha opepera kusukulu. Aphunzitsi amandinena zambiri kamba kolephera mayeso achibale anga. Amangondinena kuti olo ali mkazi wadongo sangandilole ine banja kamba kuti ndine wapansi. Komabe kupatula kunyozeka konseku, pali munthu mmodzi yekha yemwe amandimvesesa ndi kukhala kumbali yanga. Mayi yanga okondeka sanayambe andiyitanapo kuti ndine kape. Ali mkati mwa chipatala muja, Laisan anapemphera molimba pemphero ndi mtima onse. Mulungu wanga, chonde achizeni bambo wanga, musawachotse pa dziko pano mwachangu. Samandikhulupirira ine muchina chilichonse, ndipo ndikufuna muwasiye ndi moyo kuti tsiku lina azaone kuthekera ndi kufunikira kwa ine. Anateno Laisan popempha Mulungu. Ndipo tsiku losatira bambo ake anazuka athanzi ndi mphamvu mmene analili kale. Ndipo Laisan anawatengera bambo ake ulendo wa kwawo, anakawasiya pomwe amagona kuti akapume. Ndipo bambo ake anati, galu iwe sumangopemphera kuti bola ndife basi. Mwana anatuluka ku chipinda ndi kutulukanso misonzi yosasimbika, mtima ukumupweteka kwambiri. Pa nthawi mayi yake Laisan anali akumva, ndipo anawalankhula amuna awo motene. Kwakwana amunanga, nthawi zonse mumakhala olimbana ndi mwanayu ngati si wanu amene. Mukudziwa mwana mukumutcha chitsiru wakuchitirani iniyo usiku wathawu. Aliyense anali akugona, ndipo iye sanafune kuvutisa wina aliyense poona kuti ndi bambo ake anapita nanu ku chipatala yekha, nkukubweresaniso ni kunyumba kuno yekha. Ena onse ana anu akugona mwamtendere lota bwino. Kodi mukuona kuti ana enawa mumati ndiye sizisiruwa akanachita chimodzimodzi? Ndi liti anayimba foni ana anu enawa nkukufunsani kuti mukupeza bwanji atati? Bambo anakhala chete ndi kupumira mmwamba. Kenako nati, mukuganiza kuti mwana ameneyo sindimamukonda? Ndikamamuyitana kuti chitsiru, nane mumtimamu zimandipweteka kwambiri, koma ndimayenera kutero chifukwa ndikamamutamandira kwambiri azasiya kuyesesa ndi kuyamba kuzimva. Sindimafuna mwana ameneyo azakhale ngati ana anga enawo mukuwanenawo. Ndimafuna akhale olungama, wa strong ndi kudziwa kuzigwirira ntchito. Ndikudziwa zimaoneka ngati ndi nkhanza, koma zonsezi ndimapanga kamba kuti ndimamukonda kwambiri mwana ameneyu kuposa ana onse ndi nkawalera mowatamandirawa. Pa nthawiyo Laisan anali akumvesera zomwe bambo ake amanenazi, misonzi ikuyendererabe m'masaya mwake. Anali asanamvepo mawu amenewa kuchokera pakamwa pa bambo ake, ndipo sanadziwepo kuti bambo ake amamukonda. Laisan ankafuna kuti apite ku chipinda kunali bambo ake kuti akawauze kuti ndamvesesano, komano m'malo mwake anangochoka osapitako. Mnyamatayu chongolowa ku rumu kwake anamva bambo ake kuyitana, Laisan, mankhwala ali kuchiko. Usandiuze kuti wawasiya mu galimoto chidzete iwe paja ndiwe chitsiru sulongosola kena kalikonse. Laisan anamwetulira ndi kupukuta misonzi. Ndikubwera bambo, anateno Laisan. Anapita kukatenga mankhwala ndi kukawapatsa bambo ake. Mtima wake uli opepuka kusiyana ndi kale lonse. Ndipo iye anaphunzira phunziro loti
Kumbuyo kwa mawu oyipa onse ankamulankhulira kunali chikondi chochuluka kudzera m'mawu, chikondi chomwe bambo ake sankachidziwa maperekedwe ake kwa mwana wokondedwayo. Oonera mnzanga, si nthawi zonse chikondi chimabwera direct kwa munthu. Nthawi zina chimatha kuonetsedwa mu njira yomwe simungachizindikire, kukalipidwa, kupatsidwa chibalo. Si nthawi zonse kumakhala kudedwa, koma ndi njiranso ina ya chikondi. Makolo makamaka azibambofe zimakhala zovutirapo kuonetsa chikondi poyera kwa mwana wathu olo azikazi athu ngati mmene azimayi achitira. Koma mkati mwathu nthawi zambiri mumakhala zikondi zochuluka, ndipo nthawi zina sichionekera pamaso, sichionekera pano, koma mtsogolo. Muphunziro lina la Isani, ngakhale amanenedwa, kugemulidwa, koma zinamuphunzitsa kukhala opirira posayiwala udindo wake olemekeza makolo ndi kumawamvera, chifukwa akanakhala wina akanawada ndi kuwatalikira ndi mnyozo makolo. Izitu olo m'mabanja mwathumu nzathu tili naye amatha kumatikonda mosaonesera, ife nkumaona ngati samatikonda, koma ali ndi chikondi chenicheni mkati mwa moyo wake. Chikondi chimatera pena paliponse, poonekera komanso pobisika. Musakhale woyembekezera nthawi zonse kuchiona chikondi maso ndi maso. Chikondi chimatha kubisala, koma chili pamalo pomwepo. Chonde tagawanikoni uthengawu ufikire aneba anu aja, mwina nkuphunzirako kanthu. Si ine wodziwa kwambiri, koma komwe ndikudziwapo ndayenera kugawana nanu, poti nane pali zomwe ndikuphunziranso kuseliku.